Sağ ol. Gonca. Her şeyi birlikte el ele vererek çözeceğiz. Sana Fuat Bey'in vereceği desteği alma diyemem. Karar senin. Asla hayallerinle arana girmem. Gitme. İşlerimi bitirip geri geleceğim. Tamam. Daha. Fatma Ana biz şey yapmıştık. Arabadan bisiklet. Ay evlatlar, yavrum, aşkın beyanatı, izahatı olmaz be gülüm. Ben eve uğramam gerekiyor benim. Sonra gelirim. Anacığım sevgiler, saygılar. Hadi bakalım. Hadi bakalım, güle güle. Kuzu. Fatma Ana bir şey soracağım sana. Bu Fuat Demirci Atabeylere neden düşman? Aralarındaki husumetin sebebi ne? Şimdi yavrum, bunu demek bana düşmez. Neden söylemiyorsun? Şimdi yavrum seni öz baban gibi anlatacağım dedi ya. Her şeyin onunla alakalı olduğu çok aşikar. Yani onlar çünkü Mehmet'le birbirlerine çok yakınlardı. Şimdi hani bundan mütevellit senin aklındaki her soruyu onun cevaplaması icap eder. Ya, Tamam. ben ne desem fikir yürütmek olur yavrum. Tamam Fatma Ana anladım seni. Şu... Atabeylerin fabrikası burası değil mi? Tam çaprazımızda. Evet efendim. Güzel. Hemen başlatın alım işlemlerini. Tabii ki efendim. Efendim? Merhaba Fuat Bey. Gonca, sen misin? Evet benim. Sizinle hemen görüşmem gerekiyor. Tabii. Neredesin? Hemen araba yollayayım alsınlar seni. Yok hiç gerek yok ben gelirim. Siz adresi gönderin bana. Yeterli. Tamam, sen bilirsin. Hemen konum atıyorum. Tamam. Gonca, Toprak ve Fatma Ana. Da dünyanın en güzel gül yağını üretecekler. Kimseden çalmadan. Herkesin hakkını vererek. Atabeyler de karşıdan seyredecekler. Hasetle. Tabii hapse girmeden önce yeterli vakitleri olursa. Bak kuzum, sen şimdi ne duyarsan duy. Ne öğrenirsen öğren. Kendini heder etmeyeceksin, üzmeyeceksin. Söz mü? Söz. Huy sen bana kunalı kuzular gibi mi bakıyorsun kızım? Gel. Oy. Kız ben sana hiç kıyamam ha. Oy yavrum. Hadi bakalım. Hayırlısıyla git gel ha. Hadi kızım. Görüşürüz. Hadi yavrum. Bu yol hakikate gider. Gonca, hoş geldin. Hoş bulduk. Bak, eğer seninle anlaşabilirsek şirketimizin merkezi burası olacak.
Ben buraya bunları konuşmaya gelmedim Fuat Bey. Sizin Atabeylerle derdiniz ne? Anlatacağım Gonca. Atabeylerin fabrikası Rıfat Atabey kurdu. O zamanlar küçük bir işletmeydi. Topu 2 imbik falan vardı. Babanla, Mehmet abimle orada çalışırdık. İşçi olarak. Sonra Halil de geldi. O da işçiydi. Annen, şimdi senin sahip olduğun tarlalarda Sparta'nın en güzel güllerini yetiştirirdi. Ve o gülleri babasıyla beraber Rıfat'ın fabrikasına getirirdi. Babanla orada tanıştılar. Baban çok cesur bir adamdı. Aklının yanındaydı, haksızın karşısında. Civa gibi bir delikanlıydı. Hemen aşık oldular birbirlerine. Ve evlenmeye karar verdiler. Gonca, sakın baban hakkında söylenenlere inanma. Sakın. O annene o kadar aşıktı ki. Onu terk etmesi mümkün değildi. Hele hamileyken, annenin karnında sen varken. Ne oldu babama peki? Hesapta olmayan bir şey. Ne? Halil de aşık oldu annene. Ne? Halil Bey anneme mi aşıktı?